Uru Superstores Limited nero eduke cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu buriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirango nabono babwata chirangi cyo kwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentera nibuwa amavuta yani oil na buigo chire chia mache inyaranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheli burigike iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochogane chirangi wikabuno raganye bwochoganire erangi biga aseduke yiga ya Uru Superstores na bwokwege namuna ekala watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutari rero elibwe nyorere abamanyi nabuigo enyekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwato korolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uru Superstores yerotoka se enyumba ya Uru Complex miyumucho yigo musongo iyirange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene ringi ya Credit Bank asamage bakere simbotera seti namba chabo 0111161500. Uru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbota hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboy. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Werire bya mwanchwa omo rigererio Gatembe TV chinsa ninye chia bono maroko bari tukeliga lia chumane chitariki isato omutinyo gatano limo umwaka bachiri bubere na 25 jeni ngorkwaro ni toto nyangiri utokuboternare ase kiunga chinsenye niga korkwa Wilson Makoli kwa Samelia yimanyerero na umwancho murigererio kiunga chinsenye niga tokochaka ya masa ya mukuru ase county ya Nyamira atokubona abamenyi koru ase kenyorogia kigogi mi ward eligoma ebunge kitu masaba county ya Nyamira niga basa kirikwe murunganira skiribago tabna embure gendete gotwa nigo yagendere kurbanania amaliba na macha mango chese migondo yabo na gochino nese mechi yabo azwanya ko bakobolia abantu kuseno na serikali gwastonania na gokonya ibimeli byabo nabo go nyumba cyabo tibanya ka bakoirwa na mache na gosbonye muri keto Polycarp Okara jinga kichiga mbere nyinge gendete ko twasora gongorwa gusi menyaba iga kurwase chinseme chiga cyake gogi meye wadiga yeligo mebunge yiga yabo gututu bwa masaba nigo bagendete ko barira salenene kubwatakana mona amaliwa ayo anyara ko bagagusiri oburoso kurwase membrere si na gwata wikanse megondo yabamenyi na wego hasa hagendere ko bagagusali binte binge kati yabo chinyumba macha ko binyoka tago ile chinyumba cheito no ligerie megondo ntobwati etoko simeke bimeli amacha chaira asoire bakasi nyumba sitokorara wona to ondoka tanga to gocha koiru botuko baja bakarima epara kuruke gogi bagate mitaro lakini mbachete koro chisaid ni chisaid sa macha goge macha anyari waswe mechi
akung'anyia abantu bono muna intwe twaboka bo tugese nje birere bia bingi bona nje bona andere nje no montekere maras mar ko boke nje bishantei amenya wega niko bagendere ko bakwerera iguru asara amahali bajega agendere ko bagakoreta sajaiga asebono bawo bari rugima bwabo asamatuko ari bosyo ikabachora chinyumba majaga ichora nyumba bono iganto likobeka kendense yanga to kobeka nse kende to kobeka nse etagorite bakachimese ebunete bakebiro gekore sengenjo ya macha nora mbo sinto likobeka nse to koyikange ni obekense otabege tigore se mete irongo igoro tolikorage igo togosimeka ebimeri amacha chicha iron sipi mo amacha ya aroki wasako genda gocha egere tonyore enchera yokosimeka kyabana nturi gosimeka togosimeka ebimeri byagenda enchera ngo toitera sinji ya macha nigono bayibulije serikali kwa niki munango ya sona nirega tibine nchira ya myugo sigasigira engane yiga eligokoro mu chando yiga lika bagochandika ase amagimabo tie togo sabaiga serikali yetokonya ase ngenja mache ngo toirari atokorira macha atoitire etogo sinyukorara no kura botuko muntu tayoko gokonya nga macha achire kiro muntu ngo kurari kigogie bali ntu tutagorere chinyumba serikali yitu nomurayi yitu tonyore nchera amacha atirimbuko cyane maate tobekoro none ngendo munakirikira nyari bari maate ebe kwende mukubiria amacha atirimbuke agenda baka agenda nyabyo to maate agenda se sakwenda kuchi so nto twari kusabaiga gisairo you are the MP and I think wewe ni kusema na kutenda sio ile maneno ya kunini ile maneno ya kombo na wewe kisasa fanya fanya na stahili saidia watu wetu ingo reporter gitaseneke yake obwanjete kyagatembe kurugaiga Austin Semechiga cyake gogi ime ya Keroka Township wadile yeli gome county ne Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara na omanchwa omurigarari omwasiri bw'ekisemi musikechuri asimigoso gamba lirikulyayo nigo ara omuyega bwokobekerwa egutwa bwabarokigwa beskuru bubundi yeliragia musikemigoso gamba niganyara kabaga gotabuna gwetera ase obonchiryo bogante kwanekwa ase chisekta a chisemi nigo gwikira bono iga aborokigwa bali bagosomera chikosi cyo bubundi bakonyora chigasi kubwa bali bakosomera emeremende emenga sanya kwa gosegeta aborokigwa kunyara kabagachora emirimo y'obubundi nago tumenye mulikido Daniel Ontere ogukwana seskuru yokaina na megerio y'obubundi yariragia yigotoka kegogi ase bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii asomega bokubekerwa egotwa saborkigwa chimebere noyomo ase ntunde ntangani ogamba nigo chinga kicho agokera egetambo kirekyo aso kwarigania aborokigwa gosoa ase chiro yechigasi nagwekinia aso bugima. Let me take this early opportunity, ladies and gentlemen, to congratulate Riragia Technical and Vocational College for holding its first graduation ceremony, where 201 graduates are going to be feted just now. Urwesegeto hasaborokigwa bo utiga gochora emirimo barachi gukora nichinga kecho urwesegeto hasaborokigwa bange kwelikia ase chikosi chamagoko asekiribuna korengana nubotuki haborokigwa 53 igoro yemya bakonyora chigase Kenya nkurwa chiskuru chokona megerio yobubundi. To the graduates, the future belongs to problem solvers, risk takers, creators and doers. Go forth and build. Go forth and innovate. Kenya is yours to transform. Research has shown that 85% of graduates from TVET institutions get either employed or they become employers themselves. So it is something that is worth investing in. Komenta nayo nyakundi nigakwanirengana igoro yechibese cha matema chiskuru asaboria abayigori bono gotwara obolemu chinga kiwizara yichisemi egendrete gosiga sigerengana yo. The money meant for examination of our children is in the budget, and we cannot even dare remove the money because we know these parents are not able to pay the examination fee, and we need our children to go to school and learn.
okinigwa kwe birengo bichisukuru chorongo rogusi negati yalibo gakwanirwa nabaraye baiga bagokera oboteneri bwesukuru iga ense ya Paul Makori ikikyanyirire yagendire okoria bya aseboigo yandete kurikia omuboro monene kigima bwaboro kigwa. In 6 years, and we have a wonderful structure down there. We have very wonderful workshops. We are now talking about a first graduation to Obiye Makofi, the board. They have done a very good job, Nyagosia and your other people. Please keep it up. The inspiring vision was to establish a premier center of excellence focused on mechanical engineering, a place where young minds could unlock their full potential through hands-on learning and the development of practical skills. The emphasis there is that it was meant to be a center of excellence in mechanical engineering, and we have equipment that were also provided by the government of Kenya, so we want to appreciate. Waziri Naroche, Dio Kindo, Kobere National, na Keri, na Kebirigo. Wano ntuwa getutu, kuruwa lidara jambiri, paka charachari. Utale kuligikadi na ogari, na itibogari, sichiwa national schools gako. Wasawa. We want to thank the President of the Republic of Kenya, Munaba Getutu, for appointing through our MP, our CS. Our CS, sio vibaya, but we also have a lot of, we have seen appointments here. Nkurubadirige taseni kiaga tembe, elitere nenguruko Daniel Untiri. Mwanchu murigereri bunge Nyamira litukuria lero ni yenere bikaro byaye ase banyarako bagose asomo umonogeri bwerituko nyarako gako ralia bene amabaga abere ayo atigaire bosako bwatakana amone bina bibere byanyako abikoba ibosyo bwekegambiro egitsemwe ya jansiongo na boigo ensemo gosekeria gachore kikiamagia ODM ase anyarako gakurwali baga amone biroge gochukurwanerwa anamona sobo chole bolo tunabo ikiamagia ODM kunyarako bagachora omoteneri ebwa basae naboigo ni banyaka bagukwanira mirobiri aho iye bunge ywe Nyamira muna gutumunye muri kitofatikade Gisemba amabaga abere yaba MCA abwo ogochoro kwabo watuguteretware amone kigambero nigo bono arariwe kobabosa ase bunge ye county ya Nyamira okorariwa okoiga ekwabwatukirwe no mokonyi bwo monogeri ase bunge ye county ya Nyamira oyeboigo oromo MCA we wodi ya Kemera James Matinga tangaza ebyo bibere ebyo ekot ya tebetenga bashimi wali barengororo waruororo akamo kyabo nkelikia nyansiongo ase ekina kyabeke royo minto Denis Kebaso kya mubwete namba ya kabere yo minto mheshimiwa Dickson Machungo Mogaka nere nabekere kina ase nomination yae aso ko represent abantu bali bale marginalized, especially the youth. Ya nyorekane tenga kulingana ne kegambero konyoro etanirie miaka eria atakere kobo youth kegambero kekanacho bunarusigwe so neriruberio ariradie court na yana jete ntwali nyora lero na aron twatangasa ngekero gekyo kya ya ODM na kira kikyabere bosa ase ebikaro ebyo bya rero mampya nigo oroboti kurase komiti yechsemi kurase county ya Nyamira bakwanira ebirasi bya ECD rero report twabate ya mangana ECD classes aso mwaka 2023-2024 mwaka yo tore in question 2023-2024 we talked of only 14 ECD classrooms evireda netangia maji nejicho. Those are the only things which were done in the year 2023-2024. A demand ivirasi wiri gurumono. Ntibieka kure wodi yane igoba demand ivirasi more than 7 lakini ekama yoga kiabirie kwa gachwa kurutua titegaiga so mwako ya ese time tule bona iga. Honorable Speaker, for the last 8 years I've been in this house representing the good people of Samaru.
the county government has only done 3 ECD classrooms. Chingaki echecho ebakwanira ekoroisi wa kwengori ase abana ba ECD ase baganirie omugavana Nyaribo koene kyabona ase agaya ase ndagira eyo eraroseriwe gutokere ase chisukuru igo mugavana kerwatake project yeyo kwa beka abana ba breakfast beka ni structure ase ndagira eyo ekoroseriwa agia achenu ewato chenu egerete abana oborwaire. Hingo reporter Getembe kurwase amagacho amanene ye bunge ye county ya Nyamira ayagotoka miye ward ya township e bunge ya West Mugirango Njefatigad Yesemba na omona chebina omonene omukoro omuske David Kinani Maraga litukulia lero ntiganya ko kirana gusibika gambero egati yabwakiri bande ko iribaga liya gosikotenana na kumwegerera Rose Njeri wenda kwa kubwato lituko liya ichuma kubwatakana amo namangana anyate kabaga korosia so mutandao igoro iyo muswada bwechibesa o 2025 2026 kakwana chinga kechio David Kinani Maraga nigabolia Rose Njeri kubwato kwali molioka na kumwachia serikali aso kumubeka biara litukulia ichuma amanyete boronge buna litukulia Jumatatu tiriri ne litukulia lyomotimoko na igo kobuge gotambe ya egesuro kia ime yegesibo Rose Njeri. We have read the charge sheet as senior counsel as eloquently stated. It doesn't disclose unknown events. Before you came in, we were conferring here and wondering whether Rose should be in the dock or should be somewhere where she's being celebrated for having done a wonderful job. The finance bill requires public participation. Public participation can be achieved in very many ways. And what Rose has done is to bring it to the entire public who may wish to get electronic copies to know what is in the bill. Somebody who has an address and who has had the courage of doing what she did, the police didn't need to arrest her. They just needed to call her and tell her, look, come, we want to prefer churches against you. And she would go to the police station. If there are any charges preferred against her, she would come to court and be charged. But being arrested on Friday, knowing very well that Monday is going to be a public holiday, was just meant to torture her. We pray, Your Honor, that you release her forthwith. Thank you. na abonchereri bechiro ya Kiumbu yugotoka imegwadi ya Kiumbu bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo besokirie na komo akirambu ya mono omo musiebwe wodi yo omo Peter Muhindi na bwego mugavana we county ya Kisii omo Paul Simbarati ase ogochaka korotia echire yo nigo atuna korotia echire yo nigo koranyala koboko imukie birengo byo bonchereri ya bwabo Ntuma mamboga gotwararira magendera Peter Muhindi wachire gotoroserie ichiro yaitu ya Kiumbu igo twagokira asengenjo gwakorira magenda ari kwaganeti gokora narogendete gokora asamalieta nigonkoro kwa mera nimero mama mboga kuru Kiumbu market itukoria rero ria Tuesday gochigari chiachire chikorosi chiro yaitu ya Kiumbu
chikobeka kapros yororo bono nkoira libageri gwakira omugavana oito ng'ambi mono gwitira ase omwemusi oito boy ndoche kapros naendete kobekwa amagenda ona ente kiumbu lakini igenteke mongo sabangeria tware konyora estima ebe kumucho kiumbu eseng'encho kiumbu ne 24 hours economy ebiasara togokora ntorikorara igo togokora ebiasara bogakia tonyare konyora tokobekerwa estima eseng'encho security yabang'ina mama mboga nari erabe gekogenderera buya igo bono tokoira nimbia mono kwani apa yabang'ina bakiumbu n'abantu bakiumbu ng'ambia mono ase egasi engiya gavana kobwaterana na mwemusi itopoi bagenderete gokora. Korero mwanchwa omorigereri omoseneta omochore kurwase kaunti ya Kisii gweteresikia makia UDA omusikesi okenyuria nyeni nigaboldia serikali na wega bwatane bonsi koimukia bitambukero na kobeke bitambukero nemeroberio yokwaneke buna omwana omurango sirwale yarakane na matukabwa ngoiga nigo omwana omura nyale kabaga kwebwa na gotigara magega. Mr. Speaker, I also wish to support the statement by Senator Mwenda Gataya Mofaya on neglect of the boy child. I think if I actually use former President Barack Obama's words on not being successful when you play half a team, Mr. Speaker, this statement calls on us to refocus on looking at the kind of families we are bringing up because, Mr. Speaker, the future of this country is at stake. I personally come from a conservative community where for a very long time we have celebrated the boy child for purposes of having continuity of our generation, Mr. Speaker. But whatever we are actually seeing directly has a relationship to do with the femicide cases we are seeing in this country, Mr. Speaker. So I wish that we put our heads together and look at the issue of boy child together, even as we emphasize on the conversation of girls, because the fight against GBV is not in isolation for women. The men are part of us. And for a long time, I've come to actually appreciate that being a man is actually more than having muscles, more than having a deep voice. They're actually seed carriers, Mr. Speaker. So if what is happening continues happening, we risk the future of this generation. Thank you, Mr. Speaker. Mwancho murigereri goikirabo no tugorera ekionga chinsainya litukeriga alia rero lia chumanne nche ni ngoro kwaro ni toto nyangiri kurunza meme liga kurukwa Wilson Makoli na transmission liga kurukwa Kevin Ongeri kwa ningo gotiga sensema ya kabiri nyaka wakoro nyora obo semia buga getembe kurwaso mwagocho jambasura chinga kyogenda takogokera Emir Billions ya Getembe TV ekionga kya mumbusi otukobya Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Aye, muturi no turabioma, mutangi otatosire ire matongo makuru. Muturi, ebioma byogona gutura, tumatiye mutangi yoma ikuwa mutigete. Osire iroro kana uture ebioma gosembi mokonye. Ebioma byogona gutura ngai mutangi wale. Mutangi osire matongo makuru ino nkwana mono mono erengete abasamaro baminta abasamaro basamaro n'usweta basamaro n'abasweta bone nkwana era nabuwa ano barenga baturi byoma bagutura kabi bagutura abaturi byoma muturi no tura byoma mutangi osire matongo makuru data mono mono nyombe okemingi cyo musamaro na kerema eyo mukiro ngumbu anu mwana ukirimo tachiete boye wono mutangi wana abasamari zo bachiete guki no bago tunga data mutangi mutuli no turabyoma mutangi osirere matongo makuru igo inyora kalibi katika ribaina ni tata nyole sabantu bawo bali Baraka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazu, bangina ninjo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchase abaonya aiga
ntubwate showroom asura achabwirigiria amabati anda usialia utagete showroom yetu nigo engale iyuerengia na wigo ekogokia giso yao chingaki ogoswasa bigakurigiria amabati yiga ntubwate etime tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na wigo cyo teberie kindi cyose uraganie bagoteberie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuari ye chikala ao na wigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao na mono babwate no corrugated na wigo box corrugated asime babwate boomerang ayuari aye chigech emerungetato asama bati aliaye chigech emerungedire na isaro nesato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na wigo web design babwate yigani kabwate chikala buna bono lia chako grey brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe bwa mabati yiga niko bokolengana amo nukonyagwe customer babwate bintu bindi wigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya sivika ayo uchane warrant na wigo ayo urakwaburu kasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegutoka se nyumba ya Uhuru Complex niyo muchingo busongo iyo range neduka ya Safaricom wigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene wingi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.